Do wykonania dzisiejszego zdobienia użyjemy dwóch hybryd w kolorach Ibiza Chill i IZ Pamela oraz Dry Topu, paint gelu, pyłku Holo w kolorze brown, folii transferowej w odcieniach złotym lub srebrnym i pędzelka Master Art 005. Ja najpierw wzornik pokrywam kolorem bazowym i w tym przypadku wybrałam sobie kolor Ibiza Chill. Jeżeli chcecie, możecie wybrać sobie inny, jakiś jaśniutki, pastelowy kolor. Tą hybrydę utwardzam w lampie przez 30 sekund i kolorem IZ Pamela dodaję gdzieniegdzie kilka plamek. Moim czystym paluszkiem rozciapram sobie te plamki po całym wzorniku. Możecie je również tak rozmyć za pomocą suchego wacika. Chodzi o to, żeby ta powierzchnia nie była taka jednorodna. Później wzornik wsadzam do lampy na 30 sekund i biorę sobie kawałek srebrnej folii transferowej i odbijam ją gdzieniegdzie, po czym całość zabezpieczam za pomocą dry topu. Dry top utwardzam w lampie przez 30 sekund i biorę cieniutki pędzelek Master Art 005 oraz paint gel i maluję sobie cieniutką czarną kreseczkę, do której domalowywuję listki. Ja tutaj staram się nabrać taką ilość gelu, żeby na końcu pędzelka stworzyła mi się taka kuleczka. Tą kuleczkę przykładam do wzornika i delikatnie przeciągam pędzelek wzdłuż, starając się unosić powolutku włosie do góry. Nieco niżej dodaję sobie jeszcze drugiego listka, tak żeby ten wzornik był ładnie wypełniony cały, nie tylko u góry, ale również na dole. Całe moje mokre zdobienie obsypuję pyłkiem Holo Brown i nadmiar tego pyłku staram się strzepać z powrotem do pojemniczka, żeby nie marnować produktu. Wzornik z pyłkiem Holo wkładam do lampy na 30 sekund i po wyciągnięciu go z lampy usuwam nadmiar pyłku za pomocą szczoteczki. No i tak wygląda już gotowe zdobienie.